Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no yog ib khub hluas nkauj hluas nraug uas sib hlub tshaj plaws tau 3-4 xyoo no. Nkawd tau cog lus hais tias kom tuaj nyob ntawm tsob ntoo loj loj no tos tus hluas nkauj, tiam sis tus hluas nkauj mus tsev, tus hluas nkauj tsis tuaj, tus hluas nraug nco heev li. Tus hluas nraug tuaj nyob ntawm tsob ntoo no tos tos tau 3-4 xyoo, tus hluas nraug txoj sia tu lawm. Tus hluas nraug thiaj li tau tag lub neej txoj sia. Hnub no tus hluas nkauj tuaj txog pom tus hluas nraug tshuav pob txha li no lawm xwb. Luag tej laus hais tias kev hlub yeej muaj tiag no yeej muaj na. Txawm hais tias nyob kev deb kev ncua ntev lawm los yog hais tias sib hlub tiag lawm tsis tuaj, tus hluas nraug yeej xub tuaj nyob no. Txawm hais tias nws nyob tos nws tus hluas nkauj tsis pom tuaj los nws yeej xub txo txoj sia nyob ntawm thaj chaw no tos tus hluas nkauj ib leeg xwb. Tus hluas nkauj tuaj txog tus hluas nkauj thiaj paub hais tias yog nws tus hluas nraug, vim rau qhov tsob ntoo no yog tsob ntoo uas nkawd tuaj cog lus. Ntawm qhov no tus hluas nraug tuaj nyob tos.